สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าสายไหนจะดีกว่าสายไหนเพราะฟุตบอลยุคสมัยนี้ทุกประเทศก็พัฒนากันหมดแล้วอย่าไปดูแคลนชาติไหนว่าเป็นทีมอ่อนหรือทีมไม่แข็งนะครับทุกชาติมีสิทธิ์ที่จะชนะทุกชาติมีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์ได้ถ้าเขามีโอกาสที่ดีที่สำคัญคือถ้าเราอยากชนะเราอยากเป็นแชมป์เราก็ต้องพัฒนาแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเวลาการเตรียมทีมโค้ชก็ต้องมาคุยกับทางสมาคมว่าจะเตรียมทีมอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องที่โค้ชต้องรับผิดชอบในเรื่องการเตรียมทีมการคัดตัวนักกีฬาเป็นปกติอยู่แล้วที่สมาคมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในส่วนนี้ยืนยันเป้าหมายทีค่ะยังไงครับเป้าหมายของเราในครั้งนี้เป็นยังไงครับก็เป็นเรื่องปกติของความคาดหวังความคาดหมายหรือเป้าหมายทุกทีมก็ต้องมีความคาดหวังมีเป้าหมายในการแข่งขันเหมือนกันหมดทุกชาตินะครับคือทุกทีมทุกชาติต้องการชัยชนะนะครับก็เป็นเรื่องปกติของกีฬาเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทีมชาติไทยก็คาดหวังเช่นเดียวกันกับทีมชาติอื่นๆไม่ใช่ว่าทีมชาติใดหรือชาติใดชาติหนึ่งในอาเซียนเหนือกว่าชาติใดชาติหนึ่งทุกชาติพัฒนาทุกชาติมีศักยภาพทุกชาติมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะเหมือนกันเท่ากันครับThe question from the media participants, please feel free toปีนี้ครับเป็น AFF ครั้งที่2ของเขานะครับในการเป็นทีมชาติไทยการจัดการมันแตกต่างกันคือเป็นระบบเหย้ากับเยือนเขามองว่ายังไงบ้างครับในการที่บริหารจัดการทีมชาติไทยในการแข่งกับทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ครับ So Mano, so the first question is just since there's for this tournament it's been your second time in the tournament as a head coach, but it's the first time as a home and away format. So how do you feel participating in this competition? Okay, I believe that the home and away competition is first of all very nice for the fans because makes a totally different atmosphere for the countries because you know that you will play 2 games at home. Okay, you have to go 2 games away, but you give already your fans the big chance to play with your crowd, with the people supporting you. What makes a little bit different than last time, where we were all in a bubble. It was difficult in Singapore to stay 32 days in the same room, in the same hotel, just going for training. This, I think, opens up the chance for getting the support of your fans. โอเคครับทางเฮดโค้ชก็ตอบนะครับว่าสำหรับฟอร์แมตในมีการเย่าเยือนเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือสิ่งแวดล้อมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือทางแฟนบอลเองที่เวลาเราเล่นในบ้านก็ตามหรือทางทีมอื่นเขาเล่นกันในบ้านมันก็จะมีสิ่งแวดล้อมตรงนี้ที่มันมีการแตกต่างถ้าเทียบกับทางที่ตอนอยู่บับเบิ้ลนะครับซึ่งตอนบับเบิ้ลเนี่ยมันก็เป็นการที่เราอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ถูกจำกัดซึ่งสำหรับเรื่องนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ชก็ต้องเจอปัญหาที่ในเขาเรียกว่าในสถานการณ์ที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนซึ่งแต่ณตอนนี้มันกลับมาในฟอร์แมตที่มันเป็นโฮมแอนด์อเวย์แล้วเราก็ถือว่าเมื่อเราเล่นที่บ้านเราก็อยากได้แฟนบอลได้อารมณ์ร่วมของแฟนบอลที่จะเข้ามาช่วยเราในเรื่องของเสียงเชียร์ต่างๆนะครับรวมไปถึงการไปแข่งในแบบเยือนด้วยครับคำถามต่อไปได้เลยครับ next question please กับ
การป้องกันแชมป์แล้วก็ได้อยู่ในสาย A มองว่าเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะไปถึงจุดนั้นได้ So for the second question, as a defending champions within the Group A, as we being drawn, how do you participate in this circumstance? How we what? Anticipated in this circumstance. Yeah, good. It's important to know who are your opponents because then we can start our work with all the scouting situation. We are here the defending champion. That makes a bit different than last time. Last time we are challenging. Now we are defending the title. That makes somehow more pressure for us because anything less than being champion again is not good because we already been champion the last time. But knowing the opponent, we can start with our homework. We can start to see what these teams are doing, how they are approaching also, which players they are getting, and all this stuff. We still need a lot of information that we believe that we will get soon about which games are away, which games are home, because that also is a logistic organization that we have to do. If the things are like the last time, it might be that we have to play Indonesia away, or Timor or Brunei away. If Timor, for example, these are very far away countries that makes difficult the logistics, but still not confirmed as I got information, so we have to wait there. But after knowing all these things again, it's clear we need to start our homework now to analyze the opponents to see what is the best plan and the best strategy to defend that trophy. Okay, thank you, Mano. ก็สำหรับทางคำตอบนะครับก็คือว่าจากขั้นตอนการทำงานของทางทีมงานเองเนี่ยมันจะไม่แตกต่างกันครับผมแต่ณตอนนี้นิยามที่ใช้กันในคำว่าจากการชิงแชมป์กับการป้องกันแชมป์เนี่ยมันก็อยู่ที่การทำการบ้านต่อไปของทางสตาฟโค้ชเองนะครับเพื่อที่เตรียมตัวสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ถึงแม้ก็ตามเนี่ยการที่เล่นแบบ Home and Away Format เนี่ยมันจะต้องมีคำนึงถึงเรื่องการเดินทางต่างๆซึ่งทางสตาฟโค้ชเองเนี่ยก็ดูแล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเพื่อทำให้ทีมเนี่ยมีความพร้อมที่สุดรวมไปถึงการทำการบ้านมากขึ้นสำหรับทีมที่เราจะเจอกันจากการที่เพิ่งรอมานะครับโอเคครับคำถามต่อไปได้เลยครับ easier group or the more difficult group? I think at that stage is very, very difficult to say what is easier or what is not easier. I believe all teams, especially in that pots, are strong teams. As I said, makes a little bit different because of the home and away games. The same that I say, playing at home with our fans is a big advantage. Is for the other teams the same. If you have to go, for example, to Indonesia, that is not an easy game. Indonesia will have 100,000 people there. Makes a game very difficult. But I would not say that Indonesia is easier or more difficult than Singapore or in the Philippines than Malaysia. I believe in that level, the teams are very similar. There you cannot choose. Now it's just about doing the good job, preparing well for the groups that we have now for the teams that we have now in our group, and very clear to qualify for the semis and again have one more game at home with our fans and try to reach the final again. Next question, please. คำถามต่อไปได้เลยครับ ถามเรื่องการคัดเลือกตัวนักเตะหน่อยค่ะค่ะถามเรื่องการคัดเลือกตัวนักเตะหน่อยค่ะเพราะว่าเหลือเวลาอีก3 เดือนกว่าการแข่งขันก็จะเริ่มแล้ว So the question is for the player selection, are there any criteria you keep in mind? We again are working very close with the federation and with our team manager also, campaign to get all the players available, the best players that we can have, and it's not new. Of course, we know we have some very important players playing in Japan, for example, with Messi J, with Supachok, with Chawat. But again, this is a lot of work that we have
front of us. Until there is still time. We have to see also what is the schedule, exactly the schedule from the J League, how available they can be. The same here with the Thai clubs. We need to have that good cooperation with them. We know that this is not easy because this year the championship here, the Thai League will stop before the World Cup starts, what makes a longer break. So we have to see how can we get the best players available, the best selected players that we are normally selecting the last games to have the best team possible, the best 11 or the best 23 players to compete in a good level again. ครับก็ทางเฮดโค้ชแจ้งมาว่าก็ทางสตาฟทีมงานเนี่ยก็มีการได้ติดต่อพูดคุยอย่างใกล้ชิดกับทางผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่นะครับทางคุณแป้งนวลพันธ์ลั่นคำนะครับซึ่งทางนี้เนี่ยทางสตาฟโค้ชเองหรือทางสมาคมกับเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยได้คำนึงถึงตารางการแข่งขันช่วงท้ายปีที่มันจะมีการแข่งขันเยอะซึ่งทางนี้เนี่ยทางไทยลีกก็จะมีการหยุดที่ทำให้นักกีฬาเองเนี่ยต้องมีระยะเวลาที่พักยาวครับซึ่งทางนี้เนี่ยทางสตาฟโค้ชก็ต้องดูความพร้อมของนักกีฬาต่างๆรวมไปถึงนักกีฬาที่อยู่ต่างประเทศอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นนะครับทั้งนี้เนี่ยทุกคนก็มีความสามารถแตกต่างกันออกกันไปซึ่งทางนี้ทางทีมงานเองก็ต้องมาดูอีกทีว่านักกีฬาคนไหนมีความพร้อมและสามารถที่จะเข้ามาร่วมทีมเพื่อปฏิบัติหน้าที่แทนทีมชาติได้ครับผมคำถามต่อไปได้เลยครับนั้นแสดงว่ามันจะเหลือรายการ Kings Cup รายการเดียวก่อนที่จะเป็น AFF ซึ่งตรงเนี้ยมาโน่เขาจะมองว่ารายการนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมนักกีฬาชุดที่จะใช้ใน AFF เลยหรือเปล่าครับ So the media asked that since there was a few remaining competition left before the AFF, as you can see, the King Cup is going to be the competition. They would like to know that if the selected team in the King Cups will be the same team in AFF. Otherwise, we cannot know exactly it will be the same, but from our side will be the same approach. We want to have in the Kings Cup the best team possible. It means calling all the players that are not playing Thailand, all the strong players that are playing here, and it's the same approach. Of course, if it will be the same players, we have to wait until the time of the Mitsubishi Cup is coming to see who is available. But now for the Kings Cup, we have the same idea. It's the only games that we have before the AFF Mitsubishi Electric. It means we need to go with the best players, and that is what we will do. โอเคครับทางมาโน่ก็แจ้งนะครับว่าถ้าให้พูดว่าทีมที่ดีที่สุดอันเนี้ยในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยอาจจะพูดไม่ได้แต่ขอพูดเป็นในแนวทางว่าเรามีแนวทางที่จะเลือกผู้เล่นให้เข้ามาในทีมให้เป็นทีมที่ดีที่สุดครับซึ่งทั้งนี้ก็จากที่แจ้งเบื้องต้นก็คือมันอยู่ที่ระยะเวลาต่างๆที่ทางนักกีฬาจะพร้อมด้วยความพร้อมของนักกีฬานะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็น King Cup ก็ตามหรือจะเป็นของ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022เนี่ยทางสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยก็มีแนวทางให้อยากเรียกนักกีฬาทำหน้าที่เข้ามาในทีมให้ดีที่สุดครับผมครับคำถามต่อไปได้เลยครับ next question please Coach last season it was pretty clear that Vietnam was the main target they were the reigning champions this year though do you see another side challenging you for that title or do you still see that Vietnam is the best opponent out there I believe on the paper or on the FIFA ranking, we talk about that Vietnam is still above Thailand and clear one of the favorites. But again, as I said already in the last one, I see also Indonesia, Malaysia, Singapore, Philippines. It's a good team, but Indonesia especially also because playing long time with the same players, same coach, very young players, a difficult opponent to play. But overall, yeah, Vietnam is the rivalry that we know they are strong. Again, I think it's important to wait to see what their leagues will do. They will stop the league, will not stop the league, which players are available. So all these things will come with the time to give you a better opinion about that. I need to know which players are joining and
which players are not joining, then we know how strong they are. Next question please คำถามต่อไปได้เลยครับ Any question มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ Okay ครับ So thank you Mano for attending this press conference this official draw in Thailand Bangkok Thailand and I appreciate everything and I hope to see you next AFF Mitsubishi Electric Cup 2022. Well, we are here today to kick off a brand new era of ASEAN football's biggest and most prestigious event. Taking place in December, this year's tournament welcomes a new title sponsor, Mitsubishi Electric, and of course promises to bring an even more excitement and also special moments to millions of fans across the region. Well, we are all looking forward to today's draw, which will of course determine the group placements of the teams. Well, but before we get into the official proceedings, I would like to acknowledge the distinguished guests we have in attendance. Well, a warm welcome to His Excellency Major General Kiv Samuel, AFF President. Dato Sri Francisco Kabudi, Mr. Lim Kian Tong, and council members, Mr. Winston Garswet, TMGM, and also Warwick, as well as our broadcast partners, FPT Play, MNC Media, Radio, Television Brunei, and with your presence today. Well, on behalf of ASEAN Football Federation of the AFF Mitsubishi Electric Cup 2022. Well, ladies and gentlemen, welcome to the AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 official draw here in Bangkok. Good afternoon, AFF President, Major General Chipsman, President, AFF Council Member, AFF General Secretary, as well as President and representative of AFF member. Very first AFF Mitsubishi Electric Cup's official draw today. As we usher in a new era of Asian football together with AFF, and the event new title sponsor Mitsubishi Electric Corporation, we are excited with the development and growth of the game in the region, and can't wait to see this journey unfold over the next few months. In the lead up of the AFF Mitsubishi Electric Cup 2022, the 2022 edition of the AFF Championships has been a very successful one. For the Thai national team, the team has begun their hard work to prepare for the oncoming tournament and looking forward to defend the title later this year. I am sure all the teams and fans are excited to fight out the grouping for the tournament, and without further ado, I will hand the time back to our MC to begin the draw ceremony. Thank you for once again
for giving Thailand to a privilege to host the official draw, and we wish all the team much success in 2022. Thank you. Thank you very much, Kun Sopyot. Well, right now, ladies and gentlemen, please, can we have your... Good afternoon. Friends and supporters of the AFF, I am very honored to welcome you all to the very first AFF Mitsubishi Cup official draw here in the beautiful city of Bangkok, Thailand. And also good luck. So its characteristics symbolize ability. And right now, Mitsubishi Electric would like to respectfully present this specially designed Daruma to AFF for a successful inaugural AFF Mitsubishi Electric Cup 2022. Big round of applause once again, ladies and gentlemen. AFF President, Major General K.F. Vice President, Dato Sri Francisco Guardia. 5. Asia Managing Director, Mr. Malcolm Sol. In position 1 and will host the first leg of the qualification round. The next drawn country will be the host of the second leg. That will conclude the draw for the qualification round. Of Football Association of Brunei Darussalam will inform today there are 2 draw balls in the pot. The ball 2. So, Bengiran, please pick the first ball from the pot. Alright, this is where it gets more and more exciting, ladies and gentlemen. Round and round, alright. Please confirm our first participating team who will occupy position 1. Please open it and ladies and gentlemen, and here, position 1, Brunei Darussalam. Alright, occupy 2. Please show it to the room clearly. Timor Leste. Alright, so that completes the recap, of course. Brunei Darussalam will host the first leg round winner. Myanmar and Cambodia will be in part 4. 2020 runners-up Indonesia and 4-time tournament winner Singapore are in part 3. Malaysia and Philippines will complete part 2. Defending champion and 6-time tournament winner Thailand and 2020 semi-finalist Vietnam are the top seeds in part 1. The draw will be conducted in reverse order, starting with draw part 5, followed by draw part 4, and will conclude with draw part 1. The draw will commence by picking a country from the draw pot. The name drawn first will be in position A, and the next drawn country will be in position B. This process will be repeated until all countries have been drawn out of the pots and the lineup of both final round groups are confirmed. Final round official draw. So please welcome, may be occupied by Laos and the winner of the qualification round. So, Mr. Whippet, will you please assist me in drawing the first ball in the pot, out of pot? A5. Open it up, show it to the room. All right, ladies and gentlemen, an A5. Qualification right, Laos. Thank you very much. Thank you, Myanmar and Cambodia. So, please, Dr. Tuan, will you point to the room, confirm that our first team will occupy for position A4. Show it to the room, clearly. B4, Myanmar. All right, thank you very much. That for B, ladies and gentlemen. And the only one who will occupy position A3, Indonesia. In
order to confirm our second team, who will occupy position B3, Singapore. A2, ladies and gentlemen, Philippines, alright, and B2 is Malaysia, which will be occupied by Thai, please. Alright, round and round, okay, make sure, alright, and now you get it. So, please open it and show it to the room, to all our eyes, to all the cameras, waiting. And of course, we've got our first team who will occupy position A1, ladies and gentlemen, Thailand for A1. And Your Excellency, once again, will you please assist me in drawing? And please confirm our second team who will occupy position B1 goes to Vietnam. All right, ladies and gentlemen, that for the final round. Big round of applause, ladies and gentlemen. Thank you very much. The final round, and this is how the groups look, ladies and gentlemen. Please turn your eyes to the screen. So.